Torang juga parampuan bisa mo baangkat mesin. Iyo, saya tahu ngoni punya ini parampuan sampe dengan mo angkat cerita jago skali ngoni. Eh, Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru, yang kadu HP Pak Guru ti. Bikin apa? Mau video akang. Eh, Jeng, lia yang dorang yang di sana itu juga bawa video-video pa torang kali. Mana? Sana, sana, dari tadi ada lia. Tapi biar jo, ngoni duluan, jangan langsung bawa anak dorang. Ih, manis. Ngoni bawa terus cek aja, nanti yang cobain pa dorang. Weh, cowok, kita lia-lia ngana dari tadi jaga ba video-video kamar pa torang, apa maksud apa? Kiapa so? Tidak boleh mo video. Apa bagitu? Apa bagitu lo? Pe kurang ajar skali, kurang ajar skali. Saya pe HP iPhone ini. Apa lagi ini? Maksudnya? Maksudnya, maksudnya lo, kamu tidak tahu ini ada mata tiga, satu, dua, tiga iPhone ini. Oh, kenapa kalau iPhone, Pak? HP mahal. Masalahnya dia kurang ajar skali, dari tadi torang ada lari dia video-video. Saya tidak tahu dia kurang ajar atau tidak, masalahnya yang kurang ajar itu dia, bukan saya pe HP mahal ini. Kamu tahu ke sana ini 15 kali setoran ini. Biar berapa puluh kali setoran, sih pusing, sih pusing. HP iPhone 15 kali setoran ini, no. Ternyata ngoni parampuan ras terkuat di muka bumi ini. Ngoni pikir laki-laki tidak bisa melawan? Eh, jang ngoni pikir karena ngoni parampuan ngoni so jadi makhluk terkuat di muka bumi ini, eh? Baru kenapa? Hah? Kenapa? Kenapa, Guru? Ternyata dorang mo baku tadi, kawan. Mari kita turun ke tempat servis apa tadi. Lain kali ngana jang pernah baku salah deng parampuan, ah. Dorang tidak pernah salah. Awas ngana lagi mo bavideo, cewek-cewek, ya. Coba dulu ke tempat servis sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Pak, ada yang bisa kami bantu? Astaga, bu parampuan ini yang kase bayar servis di sini. Ngoni parampuan tau ba servis HP? Oh iya, Pak, boleh, Pak. Torang bisa ba servis HP, bisa ganti LCD, baterai, dan torang juga parampuan bisa mo baangkat mesin. Iyo, saya tahu ngoni punya ini parampuan sampe dengan mo angkat cerita jago skali ngoni. Yang penting ngoni boleh ini mesin ini. Iya, boleh, Pak. Napa saya pe tamang sementara ba kerja HP juga. Iya sih. Boleh ti Pak Guru mo cek? Iya, Pak, boleh. Ternyata orang ini bukan cuma tau baangka cerita lo orang, tapi tau baangka mesin lo HP. Ini masih jaga bacuci piring ini. Tau deh lo tau baangka-angka mesin ini. Iya, Pak, torang ini sudah terlatih. Sikat sampe dengan gigi lo HP jaga sikat no. Bagai gigi sandiri nda lupa mo sikat. Iya, Pak. Taru di kamar dulu siapa HP ini no. Oh, kalau mau konsultasi HP langsung ke sana dulu, Pak. Pak, kalau mo ba konsultasi HP di depan, Pak, Pak tidak baca juga itu. Oh, saya kan cuma ba cek ini, dia mampu atau tidak. Ih, dari depan, Pak. Mari, Pak, saya mau lihat dulu. Ini kronologinya kenapa, Pak? Ini kronologinya, tapi dia body-body cewek, ini dia orang ada lempar ini. Oh, tapi bukan saya yang bapake ini di belakang ini. Oh iya, Pak, saya mau cek dulu, Pak. Ya. Itu nah, jangan sembarangan ba video-video orang. Orang ini ada depe privasi. Oh, Pak, ini so tidak bisa mo tunggu karena kerusakan sudah berat. Kalau yang boleh mo tunggu itu kerusakan apa? Kerusakan seperti LCD begitu, Pak. Berarti ini harus mo rawat inap? Iya, kalau sudah di bagian mesin harus ditinggal. Mo rawat inap dulu, no, Bang. Kenapa, Guru? Kenapa lo? Gara-gara ngana itu HP so tarawat inap. Kong ngana tau ke sana rawat inap lo HP itu tidak ditanggung oleh BPJS. Nixel, servis handphone terpercaya di Gorontalo. Dikerjakan langsung oleh tenaga ahli berpengalaman dan bersertifikat. Proses cepat, bisa ditunggu sesuai dengan tingkat kerusakan. Melayani pergantian LCD, pergantian baterai, hingga perbaikan mesin. Kepuasan konsumen adalah tujuan kami. Hubungi sekarang atau datang langsung di alamat Jalan Andalas, perempatan lampu merah, Moya Shop atau samping Es Durian, Kota Gorontalo. Atau bisa menghubungi cabang kami yang ada di Jalan Hos Cokroaminoto, Kompleks Rumah Pernik, Kota Gorontalo. Serahkan HP Anda pada ahlinya, biar kembali normal seperti baru.